Bo ludzie, do czego to doszło? Przyjechał Rzech do Katowic. Za mną Sejm Śląski, największy budynek administracyjny w Polsce. I mam zaś dostać jakaś nagroda. Siubary. Nie wiem, co się sam dzieje. Wow! Ludzie, co się sam dzieje? I mam nadzieję, że usłyszymy to tutaj, że jest to być może człowiek, który potrafi, poradzi po śląsku grać z fenomenalną melodią. To jest jedna z najlepszych melodii śląskiej gotce, którą można podziwiać na żywo. I mam nadzieję, że zaraz będziemy tego właśnie świadkami. Mam nadzieję, że pan szanowny Mikołaj jest z nami. Ja, tu Jerzy. Gratulacje. Dziękuję. Bardzo zestresował w ogóle, nie ten sam fulą, że się przygotował jakby do takiej przemowy. Cóż, no to jest drugie wielkie wyróżnienie i powiem to samo, co przy okazji medalu miasta Bytom, że 12 lat temu, jak się otwierała ten kanał na YouTubie, to jakby mi ktoś powiedział, że Michał będzie stał tu w Sejmie Śląskim i otwierał nagrody, medale, tak się to do poczuło, by się podobie chyba, nie? I dziękuję wszystkim. Dostał Rzech nagroda. Narrator Mikołaj Wilga. Jerzech narratorem. Tukaj jest fajna winda. Kiedyś były takie filmy, że się zamykali w galerii handlowej na noc i ich szukali, a my zrobimy film. Sam zostałem na noc w Sejmie Śląskim. Bardzo ładne. To może być tu. Ja nie wiem, kaj to jest. Znalazł Rzech winda. Jest. Jedna z 3 w Polsce, 1929 rok. Ale konserwują go i nie idzie jeździć. Pomijam fakt, żebyśmy tu nie weszli. Ale taki w Babylon Berlin tak jeździli, tak, o tak, i tak, tak. I tak, tu i tu tak, i tak. Jerona. Ta mi się spodobało w tych Katowicach, że już się tam muszę wrócić. Bo ja tam jeszcze wszystkiego nie widział. Żartował Rzech. Uważam, że miasto Katowice, miasteczko, młodziutkie miasteczko, one wbrew pozorom też ma jakieś swoje plusy. Teraz pewnie 11 minut. Bo już jest czwarta, nie? Na której jest teraz 4 odcinek. 20 minut. Cud jakiś? Cycuś? Jak to jest możliwe, że może jechać bezpośredni pociąg z Bytomia do Katowic 17 minut, max 20, a koleje śląskie jeżdżą tylko i wyłącznie z przesiadką w Chorzowie-Batorym i jadą po 28 minut, 30-40. Koleje w Polsce zakrzywiają rzeczywistość i prawa fizyki. Co tu można zobaczyć, porobić w tym małym miasteczku? Zrobił Rzech się ała na paluszku. Ulica, drodzy Państwo, krzywa. Jest jedna z moich ulubionych w tej okolicy. Jest tak, kurde no, jest klimacik starych Katowic. Fajnie, tak, fajnie. Chociaż krzywo. Śmieszny kościół. Trzeba robić szalone rzeczy w życiu i nowe horyzonty odkrywać. Także ja wszedłem w uliczkę, w której nigdy wcześniej chyba nie byłem. Fajnie. Wygląda miasto na Górnym Śląsku. Najsłynniejsza katowicka zżyna ze krasnali wrocławskich. Oje, ależ tam jest światowy widok. Jak to chyba jakiś Manhattan. Co tu stoi za hop? Pomnik ten wzniesiony przez śpiewaków śląskich w roku 1930, zburzony przez okupanta, w roku 1939 został odbudowany. Moniuszce śpiewacy śląscy. Moniuszko. Ciekawe, czy Moniuszko wiedział, kaj są Katowice. Oni do niego przychodzą i go dają. Panie Moniuszko, widzieliście, co się ostatnio przydarzyło w Katowicach? A on go do kaj? Kto by to kiedyś powiedział,
że się ta mało biedna mieścinka pod Bytomiem tak rozwinie. To się w głowie nie mieści. Co się to porobiło? Ale tu jest klasa balkonik. Taki maciupki akurat się wyjść, zakurzyć na golasa, pomachać lulokiem do ludzi. Kule ty! Jakie kachle fajne! Żech musiał wleźć. Może i miejscami tu jest na czym oko zawiesić, ale nie dajcie się zwieść. O, już po mnie jadą. O! Cufło się. Tu klasycznie następuje starcie starego z nowym. Chyba wola stare. Ciu, palagate, w tym mieście wszystko jest pozabierane, sam nie idzie łazić. Smola taka robota. Cuk, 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 cuk. Czy to słynny Adalbertus Korfanty i nie mniej słynne osiedle Gwiazdy? To musi być z górnych sztoków fajny widok na cały ten burdel. O nie! Czy to druga najpiękniejsza rzeka w Europie? Druga, bo pierwsza jest Bytomka. Wspaniała sprawa. Powiem wam, że tak jak na to patrzę, to aż mnie zainspirowało. Siku mi się zachciało. Ale smażalnia, ty! Niech to się już skończy, niech już wróci zima. Nie no, żartował, że tu zaś budują coś następne i ludzie już zbudujcie coś kaj indziej, nie wiem. U mnie na placu. O! Jak jeździłem na studia, to akurat to budowali. No, wcześniej był taki niezbyt ciekawy pasaż handlowy, ale wcześniej była super hala targowa, taka fajna. A tu jest bity rekord świata w wetknięciu maksymalnej ilości budynków na jak najmniejszym placu. Trzeba przyznać, że idzie im całkiem dobrze, a wcześniej tu oczywiście był dworzec PKS. Się odjeżdżało na przykład do Krakowa. Pamiętam, chyba za 8 albo 12 zł swego czasu się jeździło. Fajne czasy byli, dawno. Ma być chyba tak, że będą 3 różne wielkości. Gdzie wielki, mniejszy i najmniejszy. Nie wiem w którą stronę, ale no ostro jadą. Budowa idzie w tempie w ogóle błyskawicznym. Ale to nie jest nic egzotycznego, bo tu ta linia, jak się to mówi, skyline, linia nieba? No, rośnie w oczach, dosłownie. Ale skuli mnie, niech budują. To nie za moje. Słońce cały czas wysoko. Pięknie. O, a tu zaś coś budują nowego z przodka. Jezus, ile tego? 4:15. Nowy wymiar miejskiego stylu życia. Biuro sprzedaży mieszkań. Dobra, kupimy sobie po mieszkaniu. Moje będzie tu, o. Czy tak stanie w sumie w tym miejscu i popatrzy na tą linię zabudowy miasta, a obserwuję ją od lat. Kiedy mogłem być pierwszy raz w Katowicach? Pewnie z 25 lat temu, ale tego nie pamiętam. No to tak. To jest dość nowe, paroletnie. Tu dopiero powstaje. To jest ledwo co skończone. To jest nowe. Te są dość nowe. KTW jest nowe. To jest ledwo skończone. Tam następne wyrastają. Tam też taki mega wysoki. O, biura biurami, ale kto będzie w tych wszystkich mieszkaniach mieszkał? Jak przecież w Polsce bieda i bułka 5 zł i ludzie po 2000 zł zarabiają miesięcznie, a płacą po 6000 czynszu. No nie wiem. To zagadka. A tu pośród tego wszystkiego, tych wyrastających wielkich wieżowców, ogromnego rozwoju, stoi skromna, stara chałupka na Opolskiej 47. Niczym niemy świadek i coś tam i tak dalej. Blablabla. Nowy horyzont Katowic, tu zaś będą budować. Ciubary. Trzeba by coś w tej podróży za jeden uśmiech zaś spożyć. Już nawet wiem gdzie. Nie pytajcie, jak się doszło do tego, że nagle się zmieniła stylowa. O, Aleksandra. Dzień dobry. Chcesz iść coś zjeść dobrego? Jasne. To idziemy. Wyjątkowo nienachlanie upojeni. Tam. Tu zadzieją się sceny dantejskie, proszę Państwa.
Disclaimer. Ten fragment w tym filmie jest sponsorowany. Będę żar na koszt... ich koszt. Upojonych możecie kojarzyć od dawna, ale to są teraz upojeni 2.0. I co się tam wydarzyło? Pojawiło się koreańskie barbecue. Będzie maszkecone koreańsko i no pierw trzeba się wspiąć. Bojerona. I słuchajcie, na czym to polega? Ogólnie bierzecie sobie składniki, grillujecie sobie sami sobie komponujecie zestaw jakichś fajnych rzeczy i maszketen machen. Rolesta pistacjowego, takiego dużego. Trzeba było to zabrać. Wchodzi mięso. Dobra, 3 można to wybrać, jest dobra. z każdego po jednym. Oje, Ja ulubione... Za duży wybór. To jest jedno z moich... Sobie bliżej, cyk, i marchewka z porem od połowy oraz żeberka. Przyniosę wam jeszcze talerzyki dla tego. Tutaj mamy centrum dowodzenia wszechświatem. Dwie temperatury, low albo high. Niezależnie od tego, w którą stronę przekręcicie, one działają tak samo. Zraszamy sobie grilla olejem, tak dosyć intensywnie, żeby nic nam nie przywierało do niego. Nią możecie również operować wedle uznania. Góra, dół, jak wam będzie przeszkadzać, to sobie dajcie do góry. Koreańczycy ogólnie robią takie kieszonki. Biorą sobie liść sałaty, dają do niego mięso, ryż, dodatki, czyli te banczany i zawijają sobie to w taką kieszonkę. To już jak wolicie, możecie sobie eksperymentować. Antrykot jak dla mnie najlepiej minutka. Ciach, ciach, z jednej i z drugiej strony wtedy zostaje soczysty i bardzo fajnie smakuje. Żeberkom trzeba dać troszeczkę więcej czasu. Tak, 2-3 minutki, zresztą będziecie widzieć, jak one się już tak zarumienią. Dobrze. Super. To smacznego. Dzięki bardzo. Uwaga. Siup. Wygląda to, słuchajcie, ekskluzywnie. Do roboty. Czekaj, bo to jest tak, powiem, antrykot, żeberka, udon, shiitake. To jest... Szpinak z sezamem, marchewka, miso, chili z czosnkiem, ryż, sałata, kwiaty lotosu. Dobra. Daria teraz zrobi kieszonkę. Tak, go szpinaka trochę. Rozsmarujemy go. Tego. Poproszę ryż. Dobra. To jest. Będę go jadł. Tym oto pewnym chwytem. O tak. Dobra. Uwaga, wprowadzam to do mordy. To będzie piękne na miniaturę. I poproszę lotos. Lotos. Proszę, To jest chyba oto lotos. Dziękuję. Jedna osoba, która nawet jeszcze nie patrzy. Bo na danym